Bang ayŏng adơi met wa khŏm dŏ, tơmơ̆n ƀôn sang klăm thơr mơ̆ ala čar Thái Lan krăp hrơi mông kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang ta. Kâo jing lơ anai, lơ 17, ayŏng adơi ƀôn sang. Lơ 17 blan 2, thun 2026. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Laih đa ayŏng adơi dŏ sang krưm anai. Ană plơi pla ƀôn sang ta dŏ ƀăng tơlơi dŏ ngơ, tơlơi čih tơlơi mơmŏt ning, tơlơi rŭng răng. Đa tơlơi pơrŭ ƀơ̆ng huă nao mơnai pơdih. Wơ̆t yơh lŏm ta trĕ lăn Yuan ngă. Mơ̆ng đưm đă đa hlâo kơ mơ̆ Yuan trŭn lŏn ala dŏ ngơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Khŏm thơr pơ ană plơi pla khŏm anai ƀôn sang ta. Ta mơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua. Thâo nao mơnai nao pơdih. Ih tơ ngă, ih ngă kem tao. Ngă pơk sang, ih tơmơ̆ pơhuĭ ôh, kơ pơhlơi ôh. Pơtơ rai Yuan trŭn anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan thu, Yuan mă ƀing ta. Yuan pơrai ană plơi pla anai ƀôn sang ƀing ta. Laih anŭn mă lŏn ala ta. Ƀă klâo wơ̆t lăn ih nao ih huĭ mơ̆, ih nao hmam djai, ih ngă hma huĭ mơ̆, phak krư̆ mơ̆. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, ih đăm lĕ put Yuan ôh. Ih đăm lĕ tơlơi plư Yuan ôh. Abih bang ƀing ta thâo krăn ta pô, hlơi ta jing, ană Jrai, ană Đêga ta, ană Đêga mơnuih ƀôn sang ta. Wơ̆t tơlơi đaŏ ăt mơsĕ mơ̆n, ih đaŏ laih, ih đaŏ Ơi Adai. Yua ih đaŏ kơ Yuan ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ ih, ih lĕ Ơi Adai. Ih đaŏ chính quyền, ih mơ̆ arăng čar ƀing gơi kơnơ̆ng kơnăk ih lĕ. Không thờ phượng Chúa, không thờ phượng chính quyền, thờ phượng Chúa, ih ƀuh yơh ñu lĕ. Ta abih bang ta ăt mơsĕ mơ̆n. Anai ñu lĕ hãy đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo. Abih bang bruă ih đăm mơ̆ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo čang brơi kơ ƀôn sang, ană plơi pla kơ anai, ană plơi ta. Lŏn ala ta abih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Čư̆ seng kreng ta čroh noh ta rai laih. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, ñu ƀăng ngă kơ mơnuih ta dơ̆ng yơh. Hlŏm nong kơtang jrah, kơyâo mơtâo, tliê tlô, djŏp nong ta yơh, rai abih ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ană Jrai ƀai ta, đa ñu pơdư, đa ñu pơhưt. Ană Jrai ƀai ta. Tơlơi brơi ƀơ̆ng huă, ăt mơsĕ mơ̆n, ñu ngă kơ ană Jrai ta. Ñu brơi pla tar. Ih thu yang tar, ñu lĕ plôm đĭ. Ih pla plôm lĕ anŭn, ñu lĕ tơbâo đĭ. Ih pla tơbâo lĕ anŭn, thun dơi anŭn. Ñu lĕ hŏt đĭ. Ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mơdiar, mơdiar abih yơh. Pơ ană Jrai ƀai, ană ƀôn sang, ană plơi pla ta, anai ngă lĕ. Ngă tơbâo tơm Yuan, ngă hŏt tơm Yuan, ngă kơ ih mơ̆ Yuan, ih pơdjai jing, pơdjai ană plơi ih, pơdjai ană ƀôn sang ih. Yuan čang kơ pơhret ih, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan čang pơhret ih. Hăng jrao ñu lĕ, mơnam jrao, jrao phă Thái, jrao anŏ čŏng jing thâo pơmŏ ană, ih ƀuh Yuan ngă ñu tơ ƀôn sang hŏ. Ñu ngă ƀai anai ih yua jrao anai ngă lĕ, ñu hại ih ƀơi drơi jăn ih. Hại ƀơi drơi jăn ih anŭn, ƀa đa sang ană, đa ƀa djŏp nong ta. Ih đăm mơ̆ Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan plư djŏp nong ta. Brơi ƀơ̆ng huă ăt mơsĕ mơ̆n. Lĕ anŭn pơ wai prăk ăt mơsĕ mơ̆n ngă kơ ƀôn sang kơ plơi pla. Pơ ñu lĕ ủng hộ người nghèo. Anŏ ủng hộ người nghèo anai lĕ chương trình 134 ngă pơk sang. Arăng brơi mơ̆ng čar ta toàn 100 mấy chục triệu čô. Ñu ƀiă arăng plơi pla anai lĕ 25 triệu, 15 triệu. Brơi ƀu prăk pô tơ̆ng ngă sang. Ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn ñu thu mă prăk mă ƀôn sang ta čơkăn mă ană plơi ta ngă ủng hộ. Ih ƀuh yơh. Yuan plư plai djŏp nong ta ayŏng adơi ƀôn sang kơ brơi ih krăp hrơi krăp mông. Pơ čư̆ seng kreng tao ană keo ta anai ngă lĕ, ñu tao lŏ hŏt hăl ƀâo hăl ƀăn ta yơh. Čuh. Čuh keo ih. Čuh ih anai ngă, lĕ ti kông tơnơ mơ̆ čư̆ đuaĭ. Pơtao ih mai mŏk ñu mơ̆. Khuer mă phă sĭ. Anai lĕ Yuan drŏng ayŏng adơi ƀôn sang, drŏng lŏn ala ta, drŏng keo mơtao ta. Drŏng čư̆ seng ta, drŏng čroh noh ta, ñu pơ điện, mă điện, sĭ điện, djŏp nong ta. Lĕ anŭn mă ană plơi pla ta sĭ ƀôn anai, nao čar ƀôn adih. Anŏ ƀa răp sơut ti đa, ƀa Bình Dương, ƀa Bình Phước ti đa. Ih ƀuh tla 3 thun anai mă bruă ƀa răp sơut ti. Anŭn dơ wĭt ƀa sang anŭn 3 thun 30 triệu mơ̆n djă wĭt. Ih ƀuh ñu lĕ trơ prăk anai, trơ prăk ti ñu lĕ. Ih ƀuh drơi Yuan ngă ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ta anai mă bruă, mă bruă kơ ñu hơi. Yuan anai pơrai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta kơ brơi brơi krăp, čô mơnuih krăp, ƀơ pơkŏ sang krăp, plơi pla krăp, anŏ anih anŏng, ană lăm lăm tơp mơ̆ lăm tơp ta ti. Brơi ană Jrai ƀai ta ƀuh. Ƀing met wa ih thâo, ƀing met wa ih lơgơi kơhnâo. Thâo hơdră, thâo djă lŏn ê, thâo khăp plơi pla. Khua ngă ya lăng ƀôn sang ih. Yuan mă prai, Yuan mă krư̆, Yuan mă čăm, Yuan mă piêng. Lŏn hma ih djuh ih abih Yuan čơkăn. Čroh noh ih abih Yuan pư. Hlŏm noh ih abih Yuan mă. Ană Jrai ƀai ih ñu ƀu brơi nao mơnai nao adih yơh. Tơdah djă điện thoại ih pŏk hăng pô anai pŏk hăng adih. Ñu ƀu brơi. Yuan kơđăt ƀăng ƀiă ih ayŏng adơi ƀôn sang. Huĭ kơ ih ƀuh, huĭ kơ ih thâo. Ñu čăm ih kơđăt ƀăng ƀiă ih, pĭt mơta ih, ñu ngă. Hlơi ngă Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai ƀôn bê ră ayŏng adơi ƀôn sang. Đưm đă ră hlâo dih ƀing met wa khua mduôn ta lĕ buč Yuan. Anŭn tĕ đuaĭ hĭ arăng, ƀing Mi, ƀing Prang gơ̆ dŏ hăng lŏn ala tơpơngư ta dih. Ƀing gơ̆ dŏ lŏn ala ta hlâo gơ̆ kơ mjing kơ ta. Tơdah lĕ ƀing đưm đă ră hlâo ƀing Prang Mi gơ̆ nao lŏn ala ta anai lĕ, hrŏm kơyâo ta hă, hrŏm hlŏm nong ta hă. Gơ̆ čang kơ mjing bruă lu hloh dơ̆ng lĕ. Čang kơ mdrŏng lĕ anŭn čang kơ đĭ kơyar dơ̆ng. Pô Yuan trŭn anŭn anai lĕ phă pơrai. Pô ană Jrai ƀe ta ngă tlă anai sơkai, tlă anai tơpai, pơhưt, pơdư, pơswin. Ngă lŏm ta Jrai lăn yơh. Ih ƀuh ană Jrai ƀe ta anai. Ƀing hlăk tơdiam đah čô ană, dua čô ană, klâo čô ană, rŏt tơkuai. Hăng tơpai, ngă mơnơ̆ng tơpai. Jrai Yuan soh ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Yua samơ̆ ta ôh Jrai Yuan ngă ană Jrai ƀe ta, ƀôn sang ta. Mơ̆ng jơ̆ng gah čơ thâo ƀơi anai, ih mŭt tơ sang kuan ñu, ih mơnơ̆ng e, tơ ih mơnơ̆ng pe, tơ ih mơnơ̆ng djŏp mơnơ̆ng ta ƀơ̆ng sôk ñu dih, sek Jrai ih. Lĕ ñu bị ung thư, bị đái đường, đu leh Jrai lăn yơh, Jrai Yuan ngă kơ ană Jrai ta met wa ta. Ih ƀuh yơh mă tơlôl gơ̆. Ngă mă čô ƀŏk wăk. Ih ƀuh yơh, anai eo anăm pơsă, anai ngă lĕ ih mĭn čih kơ Jrai gơ̆. Bruă ih ƀuh yơh. Yua samơ̆ tơlôl lŏ ayŏng adơi ƀôn sang kơ brơi ƀing. Wăt tơlôl gơ̆ hlơi yơh. Kâo kơ dưi brơi brơi kơ ƀôn sang, kâo kơ dưi ƀuh lĕ brơi ană plơi. Ih ƀuh ơi Tiên. Ih Tiên Yuan anŭn ƀuh yơh, Tiên măp anŭn. Ngă bác sĩ. Dŏ kơ mih đơi gơ̆. Brơi mih đơi gơ̆. Mă brơi Jrai mih đơi brơi jĕt kơ anŭn ơi Tiên, mă hăng anŭn. Ih ƀuh yơh, ñu čang dŏ lŏn gơ̆. Tơ anŭn anai tơmô jĕt gơ̆ ƀu thâo lui, lui tă mih đơi gơ̆ yơh. Lĕ anŭn kơ pơi thi lŏn mă hăng, ih ƀuh yơh. Tơlơi Jrai Yuan ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anŭn lŏn tơpơngư kơmơi. Pơsă čư̆ kơm anŭn. Ih ƀuh Yuan bồi thường mơ̆ hă? Pơsă ih sem Yuan bồi thường mơ̆ hă? Pơsă ih sai Yuan kơ ƀôn ih dŏ anŭn Yuan bồi thường mơ̆ hă? Ƀu mă bồi thường ayŏng adơi ƀôn sang. Hĭ anai ñu lĕ. Ñu lĕ anai ñu lĕ. Lŏn nhà nước, lŏn quốc gia. Ih ƀuh yơh, Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ană Jrai ƀe ta. Ơi Adai hlơ̆ng jing ta dŏ tơnăn lŏn tŭn ơi yă ta mơ̆ng đưm ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu lĕ anai truh, ñu lĕ 75. Yuan nao anŭn hŏ, kơ brơi brơi ih. Ih thâo brơi ih hmư̆. Truh 75, kơ mơ̆ Yuan anŭn. Lŏn ala ta anŭn. Hlơi anai ngă ƀe đao anŭn. Ƀu mă ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu leh ta 75 anai ngă lĕ. Truh ƀu 80, 90 truh ƀu brơi. Ƀu kơ mơi anai wĕ. Anai ñu lĕ ngă ƀe đao. Đất nhà nước ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ƀe đao ñu, brơi ñu pô đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Đao wĭt, lŏn ta dŏ lŏn ta. Yua anai ngă ƀe đao, ngă đam sŏ lŏn ala ta anŭn. Yuan hưt, Yuan tơmô lŏn ala. Lŏn ala ñu abih pơrai, abih sĭ kơ arăng čar, arăng čar dih leh. Ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu dŏ anŭn rơ̆ng lu. Thun ƀai rai pă, arăng sem kra kơđi, arăng čeng rŭ ih nua. Kơ Yuan. Anŭn lĕ, thun ƀă lŏn hai, bồi thường mơ̆ hŏ. Ñu phă pơrai ană mơnuih ta jĕt čung ană Jrai ƀe ta. Ñu arăng rŭ ih nua mơ̆ hŏ. Anŭn thiệt hại lŏn ala tơpơngư ta dih. Ñu bồi thường mơ̆ hŏ. Ih lăng thun ƀai rai pă. Ñu lĕ Mi gơ̆ ñu lĕ, thả bom hạt nhân ñu lĕ. Anŭn chất độc da cam, ih ƀuh, Yuan ngă ta anai hloh kơ chất độc da cam. Jĕt, ană Jrai ƀe ta, hai, ană Jrai ƀe ta, mơ̆ng Jrai Gun, mơ̆ng tơlơi gơ̆m. Pơjing ƀing met wa khŏm tuan ta, đa tŭk mă krư̆, ayŏng adơi plơi pla ta, mơ̆ pơi ta. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ brơi krăp hrơi krăp mông, tơlơi rơngot, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan plư ană Jrai ƀe ta djŏp pô sang, djŏp rĭm čô pô mơnuih, djŏp anih anŏ. Brơi kơ ƀing ta thâo, dih ƀing dơ̆ng, lăng ƀing dơ̆ng. Yuan lĕ anai ñu ƀing lŏn kâo ayŏng adơi ƀôn sang kơ brơi ƀing ƀing. Ñu anai quay đầu là bờ, kâo lĕ không, đối với kâo, hãy mở mắt lên, kâo cúi đầu. Mơ̆ yơh ayŏng adơi ƀôn sang, ih hai lăng đĭ mơta ih. Ih ƀuh hơdră ñu ngă. Bruă Yuan ngă, Yuan plư, yua hơdră Yuan mŭt lŏn ala ta. Yua kơ hơget, mơ̆ng hlơi, mơ̆ng Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đưm đă ră hlâo ƀôn Nu, tơdah ƀôn Tuat, tơdah ƀôn Teng. Ƀu hmâo sa čô Yuan lŏn ala ih mơak. Ayŏng adơi ih mơak, thâo nao mơ̆ng anai nao pơ adih. Tơ mơ̆ rai Yuan anai, ih čơkăn sa čơkă, ih mă, ih thu, ih phak, ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ƀơi anai kâo brơi kơ ayŏng adơi krăp hrơi krăp mông, ih đăm hmư̆ Yuan. Yuan jing čang hla đôč lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih thâo mơ̆ Yuan arăng pơmŭt danh sách đen. Ñu lĕ ană Jrai ƀe ta ñu lĕ. Či nhà nước đôč lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ ană Jrai ƀe ta. Ñu lĕ chống nhà nước phá rối. Anŏ Yuan lăng đoàn kết phá rối, đoàn kết ñu lĕ. Jrai đoàn kết, Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ta tơmô ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh tơm brơi tơm dih 51 Việt Nam arăng lĕ khủng bố, mơ̆ Yuan lĕ khủng bố. Jrai ta tơmô ôh, ƀing arăng ƀing thế giới tơmô chấp nhận ta lĕ khủng bố ôh, samơ̆ arăng lui brơi ñu ngă, brơi ñu ƀuh. Arăng theo dõi ñu, arăng mŭt danh sách đen, CPC, arăng mŭt Yuan klin. Tơlơi anŭn kâo brơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang kơ met wa, kơ ană plơi, kơ plơi pla ƀôn sang ta, thâo brơi ƀuh, thâo klă, lĕ anŭn khăp dơ̆ng ta, djru dlăng dơ̆ng ta, ih đăm hưp kơ tơpai Yuan, đăm hưp kơ anŏ Yuan. Brơi kơ ƀing ih, ih dŏ krê ană plơi, dŏ lăng ană ƀôn sang. Yua krê, yua lăng pă brơi, brơi bruă anai bruă adih yơh. Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang tơm tơlơi lĕ ƀing ih ƀing luôn. Lĕ anŭn ih chia sẻ lu bĕ. Lĕ anŭn ih lĕ wĭt wĭt lu, tơdah tơm tơlơi ƀu djơ̆. Anŭn kâo lĕ jing ñu tơm sang. Kâo čang hmâo mơ̆ng tơlơi pơthâo tơlơi pơtă, yua hrơi mông Tết. Ñu ƀơ̆k kơ tơdang Yuan ñu prăk 1 triệu. Sa anăp Jrai tơmâo, sa hrup ngŏk, đa 100 đôč. Anŭn yơh tơm sang. Brơi kơ ƀing ih đuaĭ wĕh. Yuan nao lŏn ala tơmơ̆ tơnăn ñu hŏk mơak kơ mă lŏn ala ta. Yua lĕ ngă mông Tết dih ñu hŏk mơak kơ anăp Jrai ƀe ta ñu mă lŏn ala. Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang, wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Ƀơi lŏn tơpơngư, wơ̆t pơ čar Thái, lĕ lu čar kăm kŏn. Brơi ta thâo plah đĭ mơta, dơr. Lĕ Ơi Adai, Ơi Adai abih bang lŏn mơnuih ƀing gơ̆ kơnơ̆ng anăp.